garage like ningumuntu anifani nani sidalwe difference ayitheni ubanjani yasitya nesipelethi abantu ngabhitya nikhathala okumnandi ndiyabuva yole ninde njengepali akho mntu unoncothula ndiselibhleka tisavana angixheka umabhaba ndimthathe esimxhaka bonke utywala buyabulala andithuke ngesidalwa ndimxelela ndisidalanga ndimwise ngempama andithembise ngokubanjwa ndazithoba ndamphaka ndamnyoba ngesentana andithuke ngegqolo kuba ndifuna ukukhupha imali ebhedini andijove kuba ndifuna ukuba ngaphansi mna ndizalwe ndinje futhi soze ndijike abanye basathi ndiyahlekisa xa ndinxilile bekunoba njani xa bekuthiwa ndi-alien bakisho umthwalo wam simnquze uplanet earth because noba ngathini ukukhala akuncedi ukuba umhle ungabi nayo nesenti kodwa kangithembisi nami uke ndadana kunzima ukuhlupheka ukhulu sophora ngeqanda noba ungathathi intweni kube nzima ukuthenga i-under be-free njengejakethi bavuya xa silamba mna ndizalwe ndinje futhi soze ndijike abanye basathi ndiyahlekisa xa ndinxilile ndinejokes abandiqafu ndidlala ikhomedi ndithandaze ecaweni kwigeneral abandiceki ukhona nophasta phangasemizini ukuba ufunile ndiza kutshaje etilini cause akho nto ingalungiyo xa uzazi ufunani soze uthakathwe ukuba uthanda igranti nilanda iphaka umvako mna ndisisikhokho awunomazi umninawe usiya nenqorho angifani nokuthola kuba uthanda inyama yakho mna nditya ibhifu ndilumele ngelapho nasesam ispace njengomhlandla kamafido ndiphume ngidini kwinhlaza nophito kodwa ngoku apha eCape Town ndiyi-alien zonke ningandiva kwikasa I'm not compare iphantsi zibanzima njengesidudla kwibhedi ndakushiyisa isidumbu njengebhokisi kwihesi andithandi dlame ngomnye wabatswempu qha ebhetere nindibone kwimephu qha ebhetere